Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely, o naranyag abulan, un-unoy ko't imdingan. Ay, maray. Day tanas Sakay ta. lagasilaw mo. Ang samutan mang parparagsakin ka. Ne, pare. Ako talaga nga da. Amo mo na, pay. Sikamot. Saan ko pa yung amo Tadi mo pa'y matimbag at tiga puna no apay naragsak ka. Wingaya man niya. Ako ngamin, Mark. Nagsabat kami itay kini Princess. Tayo nga'y office may tayo na pintas. Nigayang princess ti makagapo no apay naragsak ka. Apay pare, kas mo ka de? Hun, pare. Iso na lang tamabayin na ken ko na. Amangan ngamin no adan nobyo na. Ken amangan no sa anak ama ikari iti kinapintas na. Nabiit ta pa rin ti dito at trabaho. Mano pa lang aldaw ta dito Ngam adan kurso na madagaws. Kat no idagan adal ta iti kolehiyo. Awan na pulos inaram mo. Hun, pare. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Ang may na. Mabayinak mo't nga umasinag kini Princess. Lunch breakan pare. Inta mga nan tanay mabisina kon. Alang raw, tawaray sak. Mabisinak mo't tayo. Hello, mapan kayo ka din nag-lunch? Wan ma'am. Mapan kami, tanay mabisin kami nga minan. Lunch break mo tan. Aywan gayam, lunch break tayon. Ay, saan ko pa kita na napupuutan ti oras? No kayat mo ma'am. Makigiddan kan kada kami. No, okay lang kan ka. Ha? Ay, saanan. Adapay ngamin papanak. Inton maminsan tulangan. Pasensya kayo na. Ada ngamin asikaswag. Alang rod, ma'am. Inton maminsan tulangan. Ala, mapan ka nga rodin, ma'am. Iti kasta. Saan ka maladaw iti papanam? Okay, mapanakon. Kat pasensya kayo lakuman no saan ko napat ganti awis yo. Sana bale. Bumawiak no inton sumaro no. Rone, kumusta mat nga iti nagmalamakadam iti trabaho? Okay lang, tatang. Makapanog. Hanggang maayos lang ta. Awan gayam. Adaginatang ko merienda. Ag merienda tayo pa'y tatang. Kabayatan ti panagsarsarita tayo. Ay, katun Anya nga iday taginatang wa merienda. Gimatang ak iti siupaw, tatang. Naimas da ito yung maikape. Wen, anak. Kapag isaw, ada barako akape nga impapulot ko itay. Naijayin ati kapyenta. Nasayat nga rod, tatang. Alaman nga rod. Kaya't kumatiag kape iti barako akape. Mabit lang nga raw. Mangisagana ak iti kapyenta. Tatang. Saan ka di pa si mangpet ni Manang Vina manipod iti trabaho na? Saan pa'y mait? Madamdamalaeng. At dantong dayjay. Oro ni. Ano pa lang tararamidam dito? Apay asang sangumot latan na computer mo. Mas dawak lang amin, Mark. Kaslawan mat ita ni Princess dito'y opisina. Un ngagpaiso. Amangan mo't no sana sumra kita. No sana sumra kita. Anya nga iti makagapo. Diya mo Amangan no sakit mo Ha? Agsakit nga tangag paiso. Nalapit aksta amangan no maladaw lang sumrag. So ngagtrabaho kakit din. Amangan no kimat sumangpot ni boss. Damat gaya man ni Princess di talamisan na. Apay nga ta naladaw asimmer kita. Asit gak man kit di. Sana bale? Break time mimot ita. Hello, Princess. Ha? Si kamat gayam Ronnie. Ada ka di masapul mo? Awan mat kit di. Inasit gan kalaeng. Gaputa, break time tayo met. Kasta ka di? Wen. Ano kayat mo? Inta payag merienda di taas idag a coffee shop.
Asidig lang mat dito yung opisina. Ura inton lunch break tulaangan. Sa anak pa nga na mabisin. Okay nga rod. No day tati ko na. Agildan ta nga rod nga ag-lunch Wan, awan parikot iti dayta. Agyaman na. Tay manlugot ka dua talang nga ag-lunch, princess. Wan, Ronnie. Apay kit din ta saan nga eh. Ngam, apay nga inawis nak dito yung restaurant. Kaya't ko ngamin ti makipagayam ken ka. Kasanumot ngamin. Tunggal pa nag-aawid, manipod di opisina. Kanayon ka ngak may sa nga agawid. Ken madlaw ko akaslan naliday ka akanayon. Ha? Ay, Ronnie. Kastoy ko nga mina talaga. Kay kayat ko ti agmay sa. Ken maysa, sa anak mat analiday. Sa anak lang amin unay ang makisasao. Nang runa kadagiti saan kong am-am mo. Ngam syempre, katrabahuan kayo. Iso asa anak matunay ang mabain kada kayo. Nang runa kat panagkita kada kayo ka ni Mark kat nasisingpat kayo. Kasta ka di. Angan, oray si ka, princess. Madlaw ko anasingpat kamet. Kan saan laday ta? Napintas ka pa eh. Nang runa nung nakaisam ka. Anya? Ang mga nukon ko nam lang matday ta, Ronnie. Ay, pudno ti bagbagak, princess. Nakapimpintas ka. Awan ka di pa'y kaayan ayat mo? Awan pa'y. Saan pa'y siguro adimtang ti lalaki para kanya? Naragsak ka man asimang patmanipod iti trabaho, Ronnie. Anya ti makagapo? Awan met, manang. Naragsakak lang. Gaputan na kaduak, anangan itay jay crush ko akatrabahuan mi. Itaban pa'y? Sigod mo't nga awan asam mo kadagiti babae? Idi day jay, manang. Sa bali itan. Nakayawan ang iti kinapintas ni princess. Kat, inaram mo ka din. Saan pa'y manang? Angam armak to. Tumay timingak lang. Anya pala ang tararamidang pari Rory. Apaya di mo pala arman ni princess. Ang mga maunaan da ka. Kasla mabainak mat ngamin ngagdaton kan kwa na pare. Saan ka nagbabain? Kung kaya, awan ka ti tinagbalin ang nobyo ni princess? Day tatisan ko nga mo pare. Saan kumutan anadamag kan kwa na, idi nagkuyog kami ang nag-lunch. Ngamtin ako na kanyak. Amangan ka nun, no saan pa'y adimteng ti lalaki para kan kwa na. Kasta? Hanggang, apay anak ko narat kasta? Dinamag ko ngamin, no adan kaayan ayat na. Kat day tamat tin sungbat na. Saan namot anadakamat, no adan nagbalin akaayan ayat na idi, wan no awan. Di mo't kasangay mo inton bigat, Ronnie. Agsagana ka kadi? Wan manang, kat awisak to dagiti katrabahwak. Ay, katwan Sakto ti agluto. Dua kami kanitatang. Sana bale, tawan mo trabaho, ta Sabado. Alaman nga rod manang. Nasayaat mat no da kayo kinitatang ti agluto. Naimas ngamin ti panaglutluto yo kay. Natawid ko kanitatang ti panaglutluto na. Naimas ngamin nga agluto. Iso nagpaisuro akmatan kan kwa na. Huray sakmat manang. Amok ba't kiti ti agluto? Iso na lang takanayon mat amakumi ko makiti trabaho. Iso asaan ko nga amo no naimas pa lang ti ilutok. Wan no saanan. Nala, sana bale. Da kami laangan kanitatang ti agluto inton Sabado. Daytan ti sagot mi kan ka iti kasangay mo. Princess, awan ka di ti papa namin ton Sabado. Awisan ka ko may jay balay. Kasangay ko ngamin. Ha? Kasta? Away, iso nga no awan ti papa na. Awisan ka ko ma. Ado ti sagana iti kasangay ko. Itak lang amin nga sagana manayin. Manumatan na kasangay ko asa anak ang nagrambak. Gaputa ado ti pakakumikumak iti kalabas. Sige, Ronnie. Kitaak no makaumaya. Sabay ko mata makaumay ka. Iti espesyal nga aldaw ko, princess. Awisak madlang dagiti daduma katrabahuan tayo. Sige, Ronnie. Kitaak to no makaumayak.
Saan ko pa nga minasigurado? Amangan nga minada papanak inton Sabado. Ngam no saan to ang matuloy ti papanak? Umayak, ijabalayo. Alang Rod, i-chat nak to ano makaumay ka. Tas sukunin ka lang yan, ijabalayo. Na maglakit din ta na kaumay ka, pare Mark. Kung naglakit din mo saan ka nga umay. Mabalin ka di mo't asa anak nga umay pare. Un gayam. Inawis mo ni Princess ang kadi. Awain, dayjay man oh. Nakatugaw iti dayjay banda. Agmay samot. Inkakadkadwaan iti lamisan nga ayan na ah. Talaga akadwaak ni Princess. Gaputa kayat ko nga itati panagaharam ko kenkwana. Alang road. Nasayat mo no aramumon. Iti kasta. Saan nakaamaunaan. Okay ka kadilaeng? Itay ka pa nga umin-inom iti arak ah. Adda ka di parikot mo? Di nakpakadanagan, Ronnie. Wan gayam. Ay kapay asigasuan dagiti na dumasa nga ilim. Amangan mat no, adama ko nadakan ka. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Sana bale? Nakaawid ang dagiti daduma sa ngailik. Kan saan ka mabalin na panawan ditoy? Gaputan na bartek kan. Ang mga no saan mo akabaalan ti bagim. Saan nakapakadanagan ko nakman? Kabalak pa eh. Sigurado ka? Ibagam kumano ang yaman ti parikot mo, Princess. Nakasaganak at tumulong. Basta lagit di kabaalak. Nagsakit, Ronnie. Oh, Nagsakit. Di pa nakapugaw ko iti umon na nga ayat ko. Princess, agsamit ka natin. Pasensya ka, Ronnie. Kayat ko lang amin nga kas tinalaw sa ladingit ko. Gapo iti po sa iti umuna nga ayat ko. Nabit mayapim mo sa ni Ray. Anagbalin na kayan ayat ko. Gapo iti aksidente. Tiramok no nakamumuna ko. Ngam tunggal malagip ko dagiti nagkadkanwan mi. San ko lata maliklikan ti agladingin. Kastagayam. Ala, isangit mo lang ti marikrik na. At dahil lang dito ay. Kasunod ay ito yan pare Rone. Naiturog mat na ni Princess dito na misaan nyo. Nasuburaan ng samot niya na ginom itinasangar. Hawan nga rod, Mark. Naiturog na matin ngagpaiso. Apay ang nagbartag ni Princess. Adda ka di parikot na. Agladladingit ka no. Gapo tapim mo sa igayam ti mo na anobyo na. Gapo iti aksidente. Saan pa igayam na nakailiw-liwag? Kastagayam. Isumad lagayam ang nagbartag. Hawan, pare Mark. Kan nagsangsangit itay. Iso day ta, naiturog nan. Akit, kasano nga rodan? Kasano pa yung makaawid kat nalaos mat ti bartag na? Dito'y napailaang balay ah. Bagkataklangan ayon nagdita balay. Inton bigat tulangan nga gawid. Kita tulangan ti cellphone na. Tawagak ti kapamilya na. Anday ta, naisimpa ko ni Princess. Ay, nakakasimat. At damat gayam nagbalin akayan ayat na idi. Gampim musay. Ronnie, sa di na iti pagturugan, di mo ko na nga agkasilad kayo dito ka ni Princess. Ah, ay, saan amanang? Ijayak langan salas, amaturog. Malangarod, panawa mon. Ingkamot maturugan, tani, adalo mon tirabi Wan manang. Talaga nakipimpintas ni Princess. Nagmayat aming-mingan ti rupa na. Bayat amat maturog. Apay, talaga ka ding ada pa naggustom kan kwa na? Wan manang. Agayatak at talaga kini Princess. Kat planok ti agdaton kan kwa na itay. Iso na lang, tasahanin na natuloy. Gapo iti panagladingit na. Saan na pa'y lang amin analipatan ti pimusay akaayan ayat na.
Ronnie, agyaman iti panang pasangbay mo kanyak ijay balayo, idinalaos ti bartag ko ha. Awan ang yaman na, princess. Saan mo't ang mabali na baybayan ka iti day di agundaway? Nang runa kat inawis ka. Pasensya ka na talaga, Ronnie. Nasakit lang amin tiriknak, iti ipupusay ti mo na nobyo. Nabiit pa nga inaklon ko, idinaksidente. Kat, daijay matan tiga puti ipupusay na. Anyan din nagbalinagasat mo iti ayan ayat tiyo iti nobyom. Ngampatsyak, makailiwliwag kan tumatlaing. Sapay kumatakas ta, Ronnie. Wen, princess, makailiwliwag kan tumatlaing. Ala, umay kan, agbidan tan nga glance. Mabisinak maten. Intapay mangan, ket kalpasan ti panangantan, agsublita dagos dito opisina, tapno mabiit malpas ti trabaho ta, ket makaawit ta matamasapa. Anya ti ko nam Ronnie? Agayan ayat kayon ka ni Princess? Kasta nga rod manang, ay na, nakaragrag staka, takamaudyanan na. Inaklon nakmatlangin ni princess. Kay, kaano nga'y atulagan tayo ti kasaryaw? Ni tatang met, kasaradagos. Di tanto matlaang ti turong na. Iso nga ibagamket di ka ni Princess, tatulagan tayon ti kalay sayo. Sige nga rod manang, tatang, ibagak day taki ni princess. Princess, umuna arabiita itang agasawa. Agyaman na ka, gaputay manugot ka nakikalay sa kanya. Wana, gaputain inot anat nagtiriknakan ka. Ay ayatan ka, Ronnie. Kat sapay ko ma, tasanak to nga gladingit iti sidong mo. Ikarik, princess, si kalaing ti babae nga inakayatan. Da kayo iti agbalinto nga anak ta. Saan kantong agbabawi anak asawa kanyak? Gaputayatan ka, unay-unay. Kasta akmat kan ka, Ronnie. Ay ayatan ka mat. Kat sapay lang ko ma. Tag na na yung tikinaragsak ta kas agasawa. Ikararag ta iti namarso day ta. Ikararag ta asapay ko ma. Tanuan niya man ti rumso aparikot iti pamilya ta. Kat masulbar tamat lang nga dagos. Wen, Ronnie. Patsak, ano anyaman ti rumso aparikot na. Masulbar tamatla dagos. Basta agtinulong ta. Dear Mr. Lonely. Ada dagiti tattao nga agayat babaen kadagiti sasao, ket ada met dagiti agayat babaen iti panagulimek. Ti istorya tayo ita nga aldaw, ket may papan iti maysa agagangay a lalaki. Gagangay unay aging ganat dandani sa anen a makita iti gimong, asililimed na agay ayat iti maysa a balasang, at ipanunot na, ket saana a magawat iti intero a biyang na. Maysa a tao nga may tataga iti daan asaem. Maysa a tao nga amo na laeng, ti agtakder iti abay na asililimed na aguray. Ket maysa a basit a panagkasangay iti napanglaw a balay, tinangbalbaliw iti amin. Agtalinayad kayo kanyak tadaytoy ti istorya ni Ronnie. Ni Ronnie ket saan nakita ti lalaki a pagtaliawan dagiti tattao. Saan anatayag, saan anataraki, awan tinasileng alugana wenno dagiti nalamuyot asasao. May salay nga ordinaryo at trabahador iti opisina nga agbangon amapan agtrabaho iti bigat, agawid iti rabii, kasta iti tunggal aldaw. Ti bigat na ket mangrugi iti uni ti manok iti paraangan, iti angot tinapuskol akape a barako nga ipupuok ti amana iti daan, abanga anapisang ti maysa nga akubna. Agtugaw ti dua nga agama iti hagdan ti balay, agin inom iti napait akape, agsarsarita kadagiti daan nga istorya. Sananto bitpitan ni Ronnie ti bagnaket umuna amapan agtrabaho. Napanglaw ti balay da Ronnie, niyam na bara. Lakayan ti amana, nakukoten ti tenged na. Agpigpigerger dagiti imana no bitpiten na ti tasa, niyam agraniyag lata dagiti matana no kitaen na ti anak na. Nabayagan anatay ti ina ni Ronnie, ket manipudidi, duwa nga agama ti nagsasanggir tapno agbiag. Adamet maysa amanang akabagian nga awawagan ni Ronnie iti manang, na agsubli-subli at tumulong, no daduma agluto iti maysa asabaw. No
no daduma agdalos iti paraangan. No daduma agsarsarita laeng tapno saan nga aglulok ng tibalay. Iti rigat agay ayat dagiti tatao babaen kadagiti babasit abanag, maysa anapudot akanen, maysa atasa tikape, maysa asaludsod no nabanog kakadi, iti panagtrabahom itanga aldaw. Amo ni Ronnie tigasatna. Pulos asaan na ng kita iti naindaklan unay abanbanag. No ada mapagsalimetmetan at trabaho, ada ti amana iti abay na, ada mabusog akanen, para keng kuana ket nagasatanen unay. Nyam narigat at tengelen ti puso ti tao, ket ti puso ni Ronnie, saan nga amo no kaano, ket naipaayanen iti maysa a tao. Tinagan na ket princess, iti umuna apanangkita ni Ronnie ken ni princess ket idi ay opisina, iti maysa agagangay abigat. Simrek ababay, sumalipsip ti raniyag ti init iti tawa anang raniyag iti buok na, ket nalipatan ni Ronnie no aniya alinya ti datateng na nga iti pingen na iti computer. Napintas ni princess, ngem ti saan a malipatan ni Ronnie ket saan a dayjay kinapintas, no di ti isem na, maysa ana alumamay a isem na itiad iti amin, uray iti lakay a gwardiya weno, iti babay nga agdaldalus iti pasiliyo. Naimbag ti panangtrato ni princess kadagiti tattao, amasansan a malipatan dagiti dadduma, ket dayta tinangtignay iti puso ni Ronnie, maysa a tao a nairuam met iti panakalipat. Manipod idi nga aldaw, indrugi ni Ronnie a binigbig ni princess, saan na daydiyay na ariwawa a panang bigbig, no di sililimed laeng a panang buya. Amo na akayat ni princess ti kape a basit ti asukar. Amo na a masapa nga umay daytoy ket iso ti maudi, a manang pukaw iti silaw no agawid. Amo na nga iti aldaw a maladinget daytoy, agtugaw iti nabayag iti igid ti tawa, a kumitkita iti ruwar. Kasla agbirbirok iti maysa a banag a napukawen. Maysa nga aldaw, kunayan ni Mark iti likudana, agtaktakder ka manen a kumitkita iti dayta a tao, Ronnie. Ni Mark ti kapatadan agayem, ni Ronnie iti opisina, ken isu laeng ti makaamo iti palimed na. Pudno ti ibagak, no agkit kita kalaeng a sililimed kastoy, awan ti mapteng mo, masapul nga agsao ti lalaki. Inisem laeng ni Ronnie, tinaybayin nga isem a nairuam. Ket kinunana, saan mo a maawatan? Mark, ni princess ket na idumduma, napintas, na alumamay, isu ti ay ayaten ti amin, ket aniya ngataak, maysa a kapuy a trabahador, na panglaw ti balay, awan ti igem ko, no agipudno ak ket paskilan daklaeng. Tinipayan ni Mark ti abaga ti gayem na, nagwingiwing, ket kinunana at isakit ti panagkurang iti panagtalek iti bagim, ket dakdakkel ngem ti kinapanglaw mo. Saan akasapulan ti babay ti kabaknakan a lalaki? No di ti kapudpudnoan, ket iti dayta a kinapudno ket adung kaunay. Saan asimungbat ni Ronnie? Kini tanalayang ti lamisan ni princess, asadiay ket agduduko daytoy nga agtrab-trabaho, ket iti unegna ket imalsa ti maysa a rikna a nasamit ngem nasakit. Ay ayaten na, ngem mabuteng. Mabuteng nga no iebkas na ket marbodaytoy a narasi arikna, ket uray ti karbengan na a makaisideg, ti makakita ken kuana iti tunggal aldaw, mapukaw nanto. Isu a pinili ni Ronnie ti agulimek, nagayat a sililimed. Ket maysa nga aldaw, ti banag asaan a manamnama ni Ronnie ket napasamak. Dedi ateng nga ti aldaw, oras ti panananghalian, agigidan arimuar ti intero a kwarto tapno mangan. Kalkalpasan ni Ronnie akas iti gagangay, sililimed nga agtugaw iti lamisaana a kaduana ti kahon ti kanena nga inluto ni Manang, ni maysa an alumamay at timek tinagsao iti abay na. Ronnie, nangangkangaten. Timangad ni Ronnie, ni princess, agtaktakder sa diyay nga agis-isem, bitbitena ti basit a supot, ket iti maysa a kanito ket impagarup ni Ronnie a nagriro ti panagdengna. Kinapuyutana, saan pay? Ditoyak laeng amangan. Kinuna ni princess a makikangka kaniyak, a dabaro a kape a nailukat ditoya sideg, kunada a naimas ti kanena, maladinget na agmaymaysa. Saan na malagip ni Ronnie, no kasano at timangad, amuna laeng akalpasan ti basit, ket adan a nakatugaw iti sango ni princess, iti dayta a basit a kape, agtagibtib-tib ti pusona akas iti tambor.
naginnem ti duwa nga imana anay lemmeng iti baba ti lamisaan. Sinaludsod ni Princess asipupudno no apay nga awan ti saona. Ta iti opisina, ket kanayon nga agtrab-trabaho laeng nga awan ti masansan, akasarita na malaksid ken ni Mark. Inisam ni Ronnie kat kinunana, na iruamak laengen, sa anak analaeng nga agsao, kasta met ti amak, basit ti tao iti balaymi, na iruam iti kinaulimek. Nagtangad-tangad di Princess, ket kinunana ama isupadi isuna, mabuti nga iti kinaulimek. Tano na ulimek unay, ket agpampanunotak iti aniaman. Ket no aduy pa nagpampanunot, ket makabanog unay. Kinita ni Ronnie, ket iti dayta akanito, ket naamiris na nga iti baba tinaalumamay nga isem ni Princess, ket adda ti may sa asaem anaununeg. Nauneg na agikikat unay daytoy tapno may lemeng. Saan na nagsaludsod, nagtugaw laeng sa diyay asililimed, tapno maamuan dayti nga adda ti may sa atao iti abay na. Daydi apanananghalian, ket napartak unay alimabas, ket iti nagsublida iti opisina ket kinuna ni Princess, agyamanak ta kinaduam ka. Ronnie, nabayagin asa anak anangan akas takaimas. Daydi asao, inawit ni Ronnie iti balay. Binalbaliktad na iti panunot na iti intero arabii. Saan na nakaturog, nagidda laeng adininggeg na ti panagbalikid ti amana iti kalipidan a kwarto. Ket nag-imsem nga agmaymay sa iti sipnget akas iti may sa amaag. Manipud iding nga aldaw, nagsiniingen da Ronnie ken ni Princess. Masansan asang sangoenda ti panananghalian, no daduma ag istorya ni Princess maipapan iti trabaho, no daduma ag tugaw laeng anaulimek. Saan na pulos apilita ni Ronnie nga agsao daytoy. Naadal lang nga iti daduma agundaway, ti panangkadua iti may sa atao, ket saan na masapul ti adu asasao, ti makakaduan iti husto a tiempo, ket umdasen. Naragsak unay ni Mark ang nakitana ti panagbalbaliw ti gayem na, ket kinunana anay bagakon, agpudpudno laeng ket saan na baybayan ti apo. Niem ni Mark met ti imuna anang paktar, na aging kalikagum ka, nadamag ko ang nagadaan idi ni Princess iti nobyo, ket naladingit unay ti istorya, saan analaka ang malipatan ti tao ti daan a panagayat, saan ka nga agdarasudos. Idi nadinggeg na dayta ket limukneng tiriknana, saanen ang nagsaludsod, ngem manipud idi ket ad-adda a pinaliu na dagiti na ulimek a kanito ni Princess, dagiti gundaway a kelaat a maladingit nga awan ti makita agapuna. Dagiti gundaway a lumabaga ti matana san anto idileg nga agpampagarup a kasla adda puling. May sa Arabi, imasidag ni Manang, nagtugaw at tumulong nga aglasas itinateng ni Ronnie iti kusina. Kinitana ti baro nga inisam-isem na, itaket na laganas ti rupa ni Ronnie. Adda ka dinaragsak a banag anak ko, wenno ad-aan ka iti tao iti pusom. Limabaga ni Ronnie ket kinunana, aniya ti ibagbagam Manang. Nagkatawa ni Manang, ket kinunana ang nagbiagak iti kastoy atawenen, makitakla ti rupa ket amokon, anak ni asino ngata tinagasat, niyam anak ko, ti ayayatem ket masapul at ratoem anasayaat, saan ka nga agbalin akas kadagiti lalaki ita nga aldaw, ano na aladan ket malipatandan ti amin. Kinuna ni Ronnie anala, agin kalikagum ka Manang, sanak akasta akita ti tao. Ti amak ni Ronnie ang nagtugaw iti suli ti balay, naulimek idingem ita nagsao, ket kinunana ang napaspas ti timek na, anak ko, awan ti maibatik kengka, napanglaw ti balay tayo, niyamaysa ti insurok kengka, ti lalaki ket ti kapatpategan, ket saan ati kwarta no di ti puso, no agayat ka ket agayat ka asipupudno, no ayatem ket ayatem aginggana iti panungpalan, saan mo nga ipalubos ang makarigatan ti tao gapukengka. Kinita ni Ronnie ti amana ket imanugot, dagidiyay asasaw ket kinitikit na iti pusona. Ket iti dayta alawas, adamay sa anay sangsangayan agundaway, ti panagkasangay ni Ronnie. Iti gagangay ket awan ti kapateg ti panagkasangay na, mangluto ti duwa nga agama iti baro akanen ngem iti gagangay nga aldaw, umay ni Manang ang mangidagdag iti may sa akanen, ket malpasen, ngem iti daytoy atawen, saan nga amo no sa dino ang naggapuan ti turedna, nagaramid ni Ronnie iti banag asaan na amapati a mismo, inawis na ni Princess iti balayda. Awang kakari iti aramidem inton Sabado, sinaludsod ni Ronnie nga agpigpigerger ti timek na, panagkasangay ko, napanglaw ti balay ko, awan ti narangrang,
Nem nalayeng nga agluto ti amak, umay to met ni manang, no saan ka asumagaba ket sumagep ka tapno makaragsak. Kinita ni Princess iti apagbiit sa nagimsem, ket kinunana apa nagkasangay mo aya, apay asaan mo nga imbaga a nasapsapa, mabalin a mapanak tapno makitak ti laing ti amam nga agluto. Dandani naglagto ni Ronnie iti tenga ti opisina. Idi nakadanon iti balay, dagos nga impakaamona iti amana ken ni manang, ket nalagansangen ti basit a balay. Inruar ti amak ni Ronnie ti recipe ti kanen at tinawid iti ina ni Ronnie idi ununana, daydiyay akina ni Ronnie manipod iti kinaubing na aging gaita, at tunggal kanen ket lagipena ti inana, ket kinunana alutuek daytoy akanen, agraraniyag dagiti lakay a matana iti madmadi aragsak, ti pinili akanen ti balay tayo, no umay ti gayemo ket masapul a sangaylien a nasayaat. Ni manang ket nang kayamyam iti panagdalos, ket kinunana a daytoy a balay, ket nabayagen a saan a naaddaan iti nadayaw a sangayli, punasak tapno nadalos, anak ti tao nga umay sumagep, ket no narugit ti balay ket nakababaen. Agsubsubli ni Ronnie iti ruar ken iti uneg, agbutputeng akas iti ubing, insimpana ti lamisaan, intuldog na dagiti tugaw, agdandanag no dila ket tasaksakitan ni Princess ti panagpanglaw ti balay na, no dila ket maupay, nyem sananto kinuna iti bagina, kasta laeng ti adda kaniyak, awisek ti tao babaen iti amin nga adda kaniyak, no pudno apatiganak ket sa anak apaskilan. Dimteng ti Sabado. Iti malem, nagparang ni Princess iti sango ti ruangan ni Ronnie, bitpitena ti basit a kahon ti tinapay, nakawes a simple nga awan ti narangrang a pakapintas na, ket ti isem na tinangraniyag iti intero a napanglaw a balay. Nadayaw nga inyuk mo ni Princess ti panangkablaaw, na imbag tatang, na imbag manang, siyak ni Princess agayang ni Ronnie, ita nga aldaw ket umayak makitiripnan iti intero a balay. Nagkatawa nga inalumpipinig ti amak ni Ronnie, saan nga umsian ako, nabayagen saan na naaddaan iti agtutubo ti balay ko. Sumreka, magdandanin ti kanen. Daydi pa ng rabii ti panagkasangay, uray no simple, ket nabara unay. Indayaw ni Princess ti kanen ti amak ni Ronnie, nangana si rarago, nagsarita naragsakken ni manang, nagistorya, nagkatkatawa, ket iti apagbiit ket kasla nalipatana amin na sa emna. Nagtugaw ni Ronnie sa diyay kinitana ti balasang nga ay ayatena na agkatkatawa iti uneg ti balay na, ket napuno ti pusona iti maysa aragsak, asaana naamoan iti intero abiyang na. Ngam idi rinabien, inrugi nagbalbaliw ti amin. Adaarak iti lamisaan, sumagmamano layeng nga botelya ti serbesa nga ginatang ni Mark, anang idagdag iti ragsak ta naawis met ni Mark, ket iti damo ket nagiminom layeng ni Princess para iti ranud, niyam iti kalkalpasan ket adada nga imado ti inum na. Napaliw ni Ronnie a binibaw ti isem iti bibig na, imaplaw ti matana, ket nagpigeger dagiti imana idi nagibukbok manen iti maysa a baso. Princess, agin inum ka laeng iti umno, na alumamay a kinuna ni Ronnie nga sidadanag, saan ka nga arigan ti arak. Nyam nagwingiwing laeng ni Princess, sirurupa ti luwa dagiti matana, bay anak nga aginom Ronnie, apagbiit laeng, kayat ko laeng a malipatan ti basit. Aniya ti kayat mo a malipatan, na imbabasit a sinaludsod ni Ronnie. Ket idin, kaslamaysa at tambak a nagbayagen anang teng iti danum, narba ni Princess. Indumog na ti rupana iti lamisaan, agpigpigerger dagiti abagana iti tunggal sumken, dagiti luwa nga inkalkalinteg na anay lemeng iti nabayagen, ket nepawayan iti kamaudianan na. Pakawanan nak Ronnie, pakawanan nakta dinadael ko ti panagkasangay mo, niyam siyak ket nabanugakon unay. Nagtugaw ulimek ni Ronnie nga awan ti imbagana, inyas asideg na laeng ti tugaw na takno maamoan daytoy nga adaak. Ada idi maysa a tao kaniyak, inrugi ni Princess na inestorya anay pugto ti timek na iti panagsangit, ti nobyok, nakitulagan kami nga agasawa, adu abanag ti inkarimi iti maysa ken maysa, niyam maysa nga aksidente, ket iti maysa laeng a kanito ket pinanawan nak iti agnanayon, sa angko naabutan ti agpakada, awan ti naaramid ko. Narikna ni Ronnie anakat ti pusona, wen ngarud akas iti imbaga ni Mark, inawit ni Princess daytoy asem iti nabayagen, agis isam lata, na imbag lata iti amin,
ngem iti uneg na ket marbarba daytoy. Agbabawiak iti bagik lata, intuloy ni Princess nga agtinagdag iti luwa iti lamisaan. Pampanunutek ano koma di ko pinalubosan api manaw, no koma tinengel ko, tunggal rabii ket taginep-taginepek isuna, sa anakon a makasaksik nga agayat iti anyaman Ronnie, mabutingak no agayatak manen iti maysa sa nanto met panawan nakakasta, mabutingak asaangkon a maibtur ti sa balipay adaras. Kinita ni Ronnie a nakat ti pusona akas laadda ng kertek, kayat na nga arakupen daytoy, kayat na nga ibaga asaan na apulos a panawan. Ngem amona a daytoy a kanito ket saan a tiempona, ti masapul na ket saan a maysa a panagipudno ti ayat no di maysa nga abaga a pagsanggiran, maysa a tao a dumgeg. Awan ti basol mo Princess, kinuna ni Ronnie a naalumamay ngem napateg ti timekna. Ti aksidente ket banag na awan ti mangkayat, nagayat ka iti naimpusoan, ti pimanaw ket naayatan met a si bubukel. Awan ti utang mo iti siya sinoman, ti maymaysa a parparigatem ket sika met laeng. Ti mangad ni Princess a kinitana, sirurupa ti luwa dagiti matana. Agsangit ka, kinuna ni Ronnie, agsangit ka aginggana iti maibusan, sanmon nga iteeng iti pusom, adaak titoy. Ket nagsangit ni Princess, nagsangit akasla saan na apulos ana aramid, dagiti adu atawen ana ipidut, dagiti adu asaem anay lemeng iti likod ti isem, daydi arabi ket inruar na amin. Nagtugaw iti abay na ni Ronnie, na awan ti inayo na asao. Intelektak na layeng ti maysa nga imana iti abagana, natibker akas iti maysa a pagsanggiran. Kalpasan ti panagsangit, naibusan ti pigsana, naturog adagos ni Princess iti tugaw. Tirupana ket addapay laeng ted-ted ti luwana. Kinita ni Ronnie anapno ti pusona iti pananggaasi, saan na akayat ariingen. Iti dayta akanito, rimuar ni Manang, kinita na ti buya, na awatana amin. Ket na imbabasit a kinunana, bayam nga aturog ti ubing iti salaroni, iyaplagam iti nadalus nga ikamen, naladawen, no palubosak a sumubli na ngeted maymaysa, ket sa anak anatal na, sika ket aturog ka iti paraangan a kaduam ti amam, masapul a nadayaw, deng mo. Imanagot ni Ronnie, inaywanan nga inyaplag ti ikamen, inalana ti kasaysayat nga ulonan iti balay, inabongan na iti maysa a manipis na ules ni Princess, sa rimuar iti paraangan tapno agtugaw a kaduana ti amana, kinitkita na ti uneg asadiyay, ket naturog asitatal na ti balasang nga ayayaten na kalpasan dagiti luwa. Marigatan ti ubing, na imbabasit a kinuna ti amak ni Ronnie, kasta a kapintas nim dakkel unay ti saem na, anak ko, no pudno nga ayayatem ket masapul nga anus, ti sugat iti puso ti tao, ket saan nga umimbag iti maysa a bigat ken malem, saan ka nga agdarasudos, agtalinaed ka laeng iti abay na, ininut, dumteng to met laeng ti aldaw. Kinita ni Ronnie ti amana ket imanugot, daydi arabii ket saan a nakaturog, nagtugaw a kinitkita na dagiti bituen, ket iti pusona ket imadu ti maysa a panagikeddeng, aguray to, uray kasano kabayag, isunto ti tumulong tapno umimbag manen ni Princess, uray no ay ayatena wenno saan. Iti bigat, nakariing ni Princess iti karkar na a kwarto, iti apagbiit nagbuteng, nyem nalagip na amin, limabaga ti rupana iti bain, rimuar ket nakitana a nakaisaga na ni Ronnie, iti napudot a kape a barako nga agtugtugaw nga agururay. Ronnie, pakawanennak, kinuna ni Princess anay bain ti timekna, idirabii ket sinagabak ti intero a balay, naginomak, nagsangitak, naturogak pay ditoy, saan ko nga amo no aniya ti ibagak. Inisem laeng ni Ronnie, awan ti pakalanen, inumem ti kape, naimas ti ipupuak ti amak, ket ti banag idi rabi ket saan mo a panunoten, tunggal maysa ket ada ti tiempona a masapul nga agsangit tapno lumagan ti riknana, naragsakak ta inyebkas mo, tano itayeng latta iti puso ket makabanog unay. Pinitpit ni Princess ti tasa, agpigerger dagiti imana, kinitana ni Ronnie, ket iti umuna adaras ket kinitana iti nabayag, kasla kaptaan a mismo daytoy a nakitana, daytoy a lalaki ket saan a nataraki, saan a nabaknang, saan a nalaeng, nyem ada ti maysa a banagkenkwana a kalkalikagumana iti nabayagen, ti kinaalumamay, ti kinaanus,
ken maysa a puso nga awan ti dawdawatena. Agyamanak Ronnie, naimbabasit a kinunana, agyamanak ta sa anak a inukom, agyamanak ta naada ka sa diyay. Taydi nga aldaw, inkuyog ni Ronnie ni Princess iti balayda, ket iti intero adalan ket saan nga adu ti saritada, ngem iti nagbaytanda ket ada ti maysa a banag anay dumdumang ngem idi, maysa asaan a makita atali, narasing ngem na tibker, tinaylaylayon manen. Dagiti aldaw kalpasana, ket ininut a nagbalbaliw ti amin. Inrugi ni Princess nga agkatawa iti ad-adu, saanen na agtugaw nga agmaymaysa iti igid ti tawa nga imadayo ti matana. Tunggal maladingit ket biruken ni Ronnie. Tunggal naragsak ket biruken met ni Ronnie. Ket ni Ronnie alalaki a nairuam iti pannakalipat. Ininut a nagbalin a kapatpategan a tao, iti biyag ni Princess nga awan ti pannakaamona. Nimsaan lata nga imebkas ni Ronnie, aguray lata, mabuteng no dila ket agipudno a nasapa unay ket mariknanto ni Princess ti dagsen, panunutena at tinulung a nalaeng tap na masukatan iti ayat. Saan na akayat dayta? Kayat na nga agtaod iti bukod na anakem, kayat na apudno a nakasagana. Maagawan ti panagdanag ni Mark iti gayem na, Apo Ronnie, anyapay ti uray-urayem, nabatad nga ay ayaten nakamet ti ubing. Saan mo makita at tunggal umay ka ket agraniyag ti matana akasla bumbilya? No saan ka nga agsao ket addanto aldaw nga awaten ti sabali a lalaki? Amok, inisem ni Ronnie. Nyem kayat ko nga uray-urayen ti panagsagana na? Kalkalpasana alimabas iti dakkel asaem, saan ko akayat ti agpilit? No pudno ti pagdayaw mi ket saan akasapulan ti agdarasudos? Ket idin, dimteng metlaeng dayta nga aldaw. Maysa amalem kalpasan ti trabaho, inawes ni Princess ni Ronnie amagna, nagdinnalanda iti sirok dagiti kayo, iti naraniyag a sumalipsip na init, kalpasan ti basit a panagna ket kelaat a nagsardeng ni Princess. Ronnie, inawaga na nga at pigpigerger ti basit at ti mekna. Aniya ading, tinaliyaw daytoy ni Ronnie nga agraniyag dagiti matana. Adaba nag-akayat ko nga ibaga kenka, nabayagakon a nagpampanunot, manipod iti rabi iti panagkasangay iti balayo. Manipod iti tasa ti kape iti bigat na. Manipod kadagiti amin, na aldaw nga adda ka iti abay ko nga awan ti dawdawatem, ket na amiris ko ti maysa abanag. Nagtaeng ti anges na ni Ronnie. Impagaruptak idi anatayan ti pusok. Pinanunot ko asa anakon apulos nga agayat iti siya sinoman, ngem inkamalinak, pinagbiag mo manen ti pusok Ronnie, siyakket ay ayatengka iti saangko nga amo no kaano, pakawanenak ta pinauray ka iti kasta kabayag. Nagtalinayd a nakatakder ni Ronnie, iti maysa akanito ket impagarup na a nagriro manen ti panagdeng nga akas idi nga aldaw nga inawis ni Princess Isuna amangan, ngem saan, daytoy adaras ket pudno, ti balasa nga ay ayaten na iti nabayagen, ti tao a panunuten na ket saan na amagaw at iti intero abiyag na, ket ang taktakder iti sangona nga ibagbagana nga ay ayaten na. Nagayos ti luwa ti dayta a natibker a lalaki. Princess, amam kadino kasano kabayag ti pananguray ko iti daytoy akanito, ay ayaten ka manipud iti umuna nga aldaw a nakita ka asimrek iti opisina, nyem nabutengak, pinanunot ko a napanglawak, gagangayak, sa anak a maikari, na itured ko laeng nga ay ayaten ka asililimed. Saan ka agagangay Ronnie, inigama ni Princess ti imana. Sika ti kasayaatan a lalaki a nakaamoak, babaknang kangem ti siya sinoman, baknang iti puso, awanen ti sabali a kasapulak. Nagtakter ti dua sa diay iti sirok ti malem nga akikinawit ti ima, ket amo ni Ronnie a manipud iti daytoy akanito, ket nagbaliwen ti biag na iti baro a panid. Inkuyogda ti maysa ken maysa, iti balay tapno agpakaamo. Idinadamag ti amak ni Ronnie, ket naragsak nga aginggat imagos ti luwana, amok-amok a naimbag a tao ti ubing, anak ko, naimbag ti panangurayin mo, kasat mo dayta. Ni manang ket nag-imsem akas lasabong, nagtaray-taray iti aramid ti panagkasar akas la anak na amismo. Nyem ti biag, ket saan apulos a nalabagalaing ti marisna, iti sanggoananda ket dagiti saan a mabilang arigat, napanglaw ti balay da Ronnie, awan ti adu a kwarta para iti kasar, ket adapay ti pamilya,
iti regat ti panagbiag. Dagiti na iyebkas asasao dagiti tattao nga agsisinina da ati maysa a napintas a balasang akas ken ni Princess ket apay a pinilina tinapanglaw akas ken ni Ronnie. Maysa Arabi, nagtugaw ni Princess iti abay ni Ronnie a naimbabasit a kinunana, Ronnie, sa anak a mabuteng iti kinapanglaw, mabuteng aklaeng no dila ket mapukaw kamanen, mabuteng no dila ket maysa nga aldaw ket alaen na kamanen tigasat, akas iti panangalana iti imuna. Inarakop ni Ronnie nga inay Iona, Princess, awan ti makaammo iti bigat, ngem ikarikkeng ka ti maysa abanag, bayat as ibibiyagak ket sa angkanto apulos a panawan, no napanglaw kami ket agtitinulong kami, no adarigat ket agkakadua kami amang saranget, adatatang, adamanang, addaak, addaka, maysa kami a pamilya, ti pamilya ket saan na abaybayan ti maysa ken maysa, uray aniya ti mapasamak. Indumog ni Princess ti ulona iti abaga ni Ronnie, ket iti daytoy adaras ket nagsangit saan agapo iti saem, no digapo iti ragsak. Nangikedengdan nga agasawa, maysa a simpel a kasar nga awan tinarangrang niyem nakno iti ayat. Iti aldaw nga inigaman ni Ronnie ni Princess nga imuli, ti amana ket nagtugaw iti umuna at tugaw nga agayus ti luwa dagiti lakay amatana, agis isem a kumita iti anak na alalaki a nakasarakanen iti ragsak. Nagsangit-sangit ni Manang gapu iti ragsak, nagtakder ni Mark sa diyay a kinabkabil na ti imana a kapigpigsaan, nag-ikis anay bagakon, no agpudpud no ket sa anabaybayan ti apo. Ket ni Princess iti simple akawes ti nubiya, kinitana ni Ronnie iti kita ti panagkita a panunot na, ket awanen apulos a kitain nanto ti siya sinoman akasta, limabasen iti sipnget na impagarup na anaitanem ti pusona, iti agnanayon akadua ti daan a tao, ngem sa agagangay a lalaki, babaen iti kinaanus ken pusona, tinangisubli ken kuana iti raniyag. Tibiyag da kalpasan ti kasar ket saan analaka, addadagi ti bulan a kurkurang, addadagi ti gundaway a nagsisinubang gapu iti dagsen ti panagbiag, addadagi ti rabii nga agriing lata ni Princess gapu iti daan at tagainep, ngem tunggal kasta ket adalata ni Ronnie nga arakupen na nga irasaas na nga adaak ditoy, saan ka nga agmaymaysa, ket ininut, ket immimbag ti sugat iti pusona. Inaywananda nga agkadua ti lakay nga ama, vinunvunuganda ti basit abalay, tinapanglaw abalay idi ket ita ket napno iti katkatawa, iti bigat ket imbes a duwa nga agama, ita ket talo a tao, sananto agbalin nga upat, 5, ti agtugaw iti paraangan nga aginom iti kape a barako, agsarsarita kadagi ti gagangay nga istorya ti biyag, ket ti aya tinang pagbalin iti kinapanglaw a maysa a kinabaknang asaan a magatang ti kuarta. Ti istorya da Ronnie ken Princess ket isuro nakadatayo ti maysa a simpleng ngem nauneg a banag, na iti ayat ket ti kapatpategan ket saan a tinarangrang alanga, saan adagi ti nalamuyot a sasao, saan met adagi ti sanikua, ti kapatpategan ket maysa a napudno a puso, maysa a kinaanus nga awan ti dawat na, ken ti tured nga agdalinaed iti abay ti maysa a tao uray, no adada iti kasipnetan a paset. Adyaman nagtadim ka agingga na iti kamaudianan, ket akikinita kami manen kadagiti sumaganad nga istorya